Ampura semeton, santukan wau wénten pasalah puniki kidik utawi pikobet ring sajeroning sinyal minabang titiang, dumugi mangkin becik puniki waliang titiang malih ring puisi sané kaping kalih, inggih punika Kuping Tipis. Olih I Gedé Nyana Kusuma. Mara kadatang matané, masriak langit remrem, peteng ngieng, kaliput baan angkaban gulemé gedé. Tusing ada akijapan. Suryané majedar ngampehang panes, ngentak tan kodag, sahasa ngaé kulité puun. Anak kéngkéné, anak ngudiang ka kéné. Ah! Mara lakar bangunang awaké. Sakit! Sakit tan kodag. Nyelupsup ka tengahing tulang. Buin teka nyelipsip uli sikun kupingé. Kupingé ané tipis kebus. Mirib ené pawiwit sakité. Kupingé tipis masesai ningehang. Ané tusing patut dingehang. Ané tusing pantes kenehang. Né suba ngaé sakité. Boya ja ulian seken-seken. Saja-saja katempuh. Kéwala ulian jejeh. Jani suud amonto, suud. Pragatang, angkabang, jengahang déwéké. Apang rahayu né kapanggih. Apa buin masan gumi cara jani? Segeré ané utama katunas. Krikil Malablab olih I Gedé Nyana Kesuma. Panglimbak guminé jani, suba tusing kena baan ngorahang. Mara seger ajak ngorta, akijapan suba kena penyakit. Mirib ené cihna gumi Kali Yuga. Neked pamineh tusing dadi tepasin. Timpalé ada maan kéné, ada maan kéto. To koné bakat kenehang, to koné iriang. To buin ento omonganga, yén mirib suba pantes. Yén mirib tusing pantes, kangguang. Pasih gelekang. Do makeneh ané boya-boya, yén ngelah ja karang awak, kangguang ento tandurin, nuju sanjané teka. Ditu laku masliahan, anak retané suba ngemang peplajahan. Bang malu beburoné tis pules, bang malu tetandurané melah maangkian. Apang joh tekén manusané, ané ngelah pamineh, krikil, lablab bisa dadi nasi. Suud. Dinané jani, suba liu anak nawang. Dinané paling siduri, lakar kéngkénang? Buin lakar mabalik kuri? Apa lakar gadabang? Suba tusing kena baan jani. Ngudiang, ngudiang tusing mamunyi? Ngudiang bengong cara gedagan? Ngudiang, ngudiang mapangenan? Ngudiang masrah tekén paganti? Ngudiang, ngudiang kéné arepang, ngudiang kéné katampi? Waliang jero, waliang jero, waliang apang buin cara ipidan. Da gumin tiangé wiaka buka kéné. Suudang jero, suba liu pesan sané kampehang. Ah! Pragat amoné. Pragat. Diolas. Diolas. Suud. Suud. Inggih, Iratu Ida Dané sareng sami, santukan iwawu wénten kabanda kidik, minabta prasida kapriyasayang taler puisi sané kapertama ring video sané sampun unggahang titiang. Sakéwala yéning wénten iwang puniki titiang nunas geng rena pangampura. Malih pisan titiang matur majeng ring Ida Dané sareng sami, dumugi puisi-puisi sané baktayang titiang iwawu prasida ngampehang sepi rikalané wenginé mangkin. Tur maning suksma katur majeng ring Suara Saking Bali sampun prasida ledang mapica galah anggén titiang mlajahang déwék. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.